Aquí. Alora, marcha. E oui. Je prie d'accueillir Jean-Marc et Madame la Ratapinhata. Oh, ils sont là. Oh. Bonsoir. Alora, marcha. Eh, va ben, va ben, va ben. E tu, va ben? Va ben, ouais. Avètz plaisut, eh, lo grop qu'es passat, eh? Es bèu, es bèu, eh? Rabalec si sòna. V'a plaisut, eh? Alora, qu'es que parla niçard aquí? Que parla niçard aquí? Qui? Ah, n'i a que parla niçard. Se parla, se parla niçard. Ah, va ben, va ben, va ben. Veire. Allez, manda. Manda. Oh. T'as pas deuxième micro ? Il est là, il est tombé. Viens, viens. Il est là. Viens, on veut, voilà. Oh. Alora, aquí i a de pichonas, mè, oh, qu'a ja, coma va? Coma ti sònes? Coma ti sònes? Maëlys? Bien. Ça, c'est ton prénom? Leïla. Leïla? Bonjour Leïla, tu vas bien? Et toi, comment tu t'appelles? Yana. Yama, ça va? Et toi? Maëlys. Moi, je m'appelle Léa. Oh, Léa, bonjour Léa. J'ai 7 ans. Coma va, Léa? 7 ans, oh. E li autres son aquí darrier. Coma va? Alora, coma va? Va bien? Vous allez bien? C'est quoi votre prénom? Votre prénom, c'est quoi? Quel est votre prénom? Bonjour Josette, va bien? Ah, on va après. Allez, manda, allez, tu nous conduis? Allez, manda. Ouh. Alora, aquí siam a la Vila Barbari, sas? Siam venguts per Adrien, per l'associacion Adrien. V'a plaisut? Coma va, tu? T'es en forma? Ça va. Eh? Plan planin? Eh? Eh, désolé, je parle pas niçois. Avètz pas arrestat de tubar? Tu as pas arrêté de fumer? Non, pas encore. Mais c'est prévu. E aquí n'i a qui son d'aquí, de Carròs, eh? Qui es qu'es de Carròs? Tu? Eh, ouais, coma ti sònes? Ah, moi, je parle italien, si tu veux. Parli italian? Eh, pòdes me reprendre en italian, non? Italiano, se vuoi, va bene. Ah, va bene, sì, sì, sì. Oh, va bene. Ah, son pròpi bravi li gents aquí, eh, oh, eh? Allez, buona. E tu, va ben? Oui. Eh, ouais. Je parle pas niçois. Manda, allez, on va faire un tour. Manda la pompa, que ven aquí. E tu, que di? En forma, eh? Alora, coma ti sònes? Ieu mi sòni Menic, siáu lo pintre dau vilatge. Lo pintre, da bòn? Oh, vierge! E gratapinhata en còu, que o sera, li mostiques, segur, segur. E gràcia a lor... Li gratapinhata manjan li mostiques, eh? Brave, segur, ne manjan tot plen, eh? Eh, pròpi, eh? Alora, e que vòs dire? Coma ti sònes? Miquèu? Menic, lo pintre dau vilatge, t'ai dich. Menic! Avètz capit, oh, es Menic, oh! Es una ratapinhata sensa liurèia. Alora... Capissèrem, entenderem, de qu'as fach aquí? Oh, ma coma i parla aqueu, va pas, oh! Va, siás madur, oh! D'abòrd, aquí sèm pas a Niça, sèm en Provença. Es segur que as rason. Aquí parlem lo provençau. As rason, as rason. Se ditz pas la glèia, se ditz la glèisa. Ma si capissèm. Si capissèm. Alora va ben. Allez, bòna, eh? Bòna serada. E vai plan, eh? Oui. Manda la pompa. Manda. Coucou, et t'es encore là, toi? Eh, ça va? Eh oui, oui. Oh, par exemple, on va voir l'autre petit là-bas. Oh. Et là, il y a la relève. La pichona relèva. Va ben? Alora. Eh, on te dérange en plein repas? Il s'appelle Elton. Bonjour Elton, ça va? Eca. Ça va bien. Allez, bonne soirée. Bòna serada, pichon. Anem un pauc veire d'aquí d'alhà, si n'i a de monde. Oh, i a tot plen de monde aquí, gacha aquò. Aquela, qui es? Bonjour, coma ti sònas? Comment tu t'appelles? Babou. Eh, c'est Babou. Comment ça va, Babou? De Paris. Va ben? Babou de Paris? Non, la baieta, oh, la baieta. Allez, manda. E aquí qui i a, ve? Oh, ma qui siás tu? Da bòn, eh? Va ben, que beves? Hein? Oui, mais je comprends pas. Qu'est-ce que tu bois? Du coca. Ah, un coca. Ah ouais, mais c'est pas traditionnel, hein. Allez, viens. Anem si far petar un pauc lo morre. Eh, oh, oh, ma qui i a aquí? Gacha aquò. Gacha, gacha, gacha. Hop là. Manda! Aura, que si! Oh, vierge! Vas-y, vas-y. Non, vous, je... Oh! E tu, coma ti sònes, eh? Dis-moi un peu. Ah, ben, aquò de còu, de còu. Ah. Coucou. Aquí anem pas veire cen que si passa aquí. Oh, Vierja, oh, bonjour, tu, que diu? Forma. Buongiorno. Oh, sì, va bene. No, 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 no. Eh, va bene. Tutto bene. Oh, regarda aquò, tot lo material qu'a aquí, oh. Oh, fan de pieu. Pòdi tocar li botons? Ouais, ouais, manda, allez! Ai tot tocat, eh. Voilà. Merci, tecnicien, merci, tecnicien. Sies pròpi de pèia, oh, sabes, oh, dauant, oh. Sensa tecnicien, minga de musica, minga de festival. Son aquí, merci tot plen, voilà. Joana. Bonjour, comment tu t'appelles? Comment tu sois? Jonathan. Jonathan, va ben? Oui. Tè la baieta, hop là, manda, allez! Alora anem pas veire d'autres gents, eh. Aquí es l'equipa, que sèm, que l'equipa, quauquarren que va pas, cau anar veire, eh? Anes ben? Eh? Que di? Allez, bona, eh? Monsieur, que di, monsieur? En forma? Aquò's, ah, aquò's un baude que coneisse Sauvaigo, eh, oh. Que fas aquí? Mas aquò's pas de còca, eh, aquò's de vin, eh, oh. Eh? Aquò's de vin de cana. De la quala? Da bon. Allez, bona, eh, pòrta-ti ben, eh, oh. Allez, manda. Ah ouais, regarda-mo tot aquí monde aquí. Oh, da bon. E tu, coma ti sònas? E aquí n'ai un'autra, regarda, que di, en forma? Oh, la rata, oh, si vi? Oh, santa cava, ti diu. Oh, ouais, da bon. E tu, que di? Eh ben, siam aquí, c'est que siam ben, hein? Ah, alora va ben, eh. Mais de dont venes, tu? Ah, si per aquí un pauc plus bas. Ma dont siás, de la Madalena, au moins? Eh, ben, sai que si. Ah, aquò's de Niça, eh, oh. Allez, pòrta-ti ben, eh, pichon, eh, a la chua, eh. Non beves tant qu'aquò, eh, oh. Ne'n pissa si beves tròp, eh. E tu, que di, forma? E que di? Aquí vau ti far una chançon, una cançon per tu, eh, oh. Un blues. Petit Lucien, e après, mi fa petar una baleta. Alora, son bons aqueli burgués. Voilà, numéro 2. Alors, oui. Anem anar lo trambalan, eh. Mi dies quora es lo signal. Oh, madama Rata, marcha. Oh, Barabancho, lo chupichon, l'a laissat a maion. Barabancho, es a maion, l'ai fach gardar. E oui, e alora, oh, Vierge de Falicon, aquò. Oh, ti diu. Allez, bona, eh? E pòrta-ti ben, eh, ciao, mèstre, mèstre. Allez, manda. Aquí n'i a encara quauqu'un. Oh, ben, oh, coma va, tu? Que di? Coma ti sònas? Ivona. Ivona, va ben? Ouais. Ah, oui. E lo ponch meteo, non fa? Lo pichin, n'a un, eh, es a maion. Ponch meteo. Ponch meteo, i a agut un ièr au sera. Ah, l'ai pas vist. L'avètz pas vist? Da bon, oh, regarda çò. Fa bèu, non, a Carrús? Eh? Ouais, ouais, fa ben. Allez, bona, eh? Pòrta-ti ben la baieta, eh? Ouais, ouais, ouais. E tu, que di, en forma? Oh, oui, aquí n'a un autre, va ben? E la nata va ben, eh? Oh, oui, aquí darrièr que i a, oui. Oh, per exemple, coma va? Aqueu de còu, oui, oui, ven aquí, ven aquí. Oh, ti diu, ai, que tu, oh, lo coneisses, lo coneisses aqueu? Qui es qu'a fach lo blec, es tu? Lo blec, si, lo vin, es segur, eh, da bon, eh. Es tu? Ouais, mais non lo dire, eh. Allez, bona, eh. Qu'est-ce qu'on va finir? E aquí, oh, aquí si passa quauquarren de bèu, eh. Allez, manda, ne'n vòs de saucissa de pan. Allez, bona, e bon festival en toi, eh, oh. Aüra es Papa Wonga, li coneissètz? Papa Wonga, manda.